Hello, bayapsong, lamsogo haino hai, bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai nai hinwi. Ani channel o kwtal wngwi tongkhai norok subscribe ni bisingtwi ano chubai mano, tei video no share khai mano, tei norok comment ni bisingtwi norokni uansukmung share khai mano ano. Tini ang tamo kok sana nai norok nugwi mankha na bwskango thumbnail o, abo hwnkhe Alpana Tripura. Alpana Tripura hwnkhe sabo? Chwng kwcham wngwi mano, 3-4 din wngkha o news ang nukmani, phiya tini ang obono twi kok kisa sanani muchungwi bono twiwi kaisa topic twiwi ma phaikha. Je Alpana Tripura hwnkhe bo khoroksa class 9 o pori tongnai chwrai. Belai kaham chwrai, belai uansukmung kaham chwrai. Tini tamni bagwi bono kaham ma hwn hinkhe, je buma bupha bono sayawi bono kainani bagwi joto kok fix wngwi paikha, fix wngwi paikha bono kainani. Phiya bo hinkhe ang tabuk kaijakya. Ang teibo porinani bini muchungmani hinkhe lekha pora khlaiwi kuchuk kotor wngnani muchungjago. Teibo bini life no bo swnamna muchungjago lekha porani bisingtwi. Aboni bagwi bo kaijakya, bo na khlaikha. Nokni borok maniya, nwng mase ma kaijaknai. Tini bo bini school ni master no thang sawi kha, "Sir, ano kainani nai tongkha. Ang kaijakna muchungya, ang teibo porina muchungo. Please, norok kisa sadi. Ano tabuk ta kaidi kho, teibo pori ridi." Onek kichu kok sakha na. Aro teacher no sawi wngya wngwi child department no thang sawi kha, "Sir, ani boyos cover wngya kho. Ang class 9 o pori tongnai matro 13-14 bosor wngkha na. Ano kainani nai tongkha nokni bororok. Please, atki di. Please, atki di." Thang bo busuk kaphra kha naidi, bini jibono bo kuchuk kotor swnamnani bagwi, bini imang je poriwi bo kuchuk kotor wngnani. Bo saimano je kaijak kha hinkhe life nosto wngwi thanai. Bini je imang, abo bo success khlai manglak, joto ses wngnai. Aboni bagwi bo saichung saichung fight khlai tongkha bo. Teacher no sao, yang thango, yang sao. Tamo khe bo kaijak yani bagwi atki da mano. Omo khe samang samang bini kailai panda je fix khlai buma bupha tonimani, abo cancel khlaikha. Cancel wngkha, kaham wngkha, cancel wngkha. Phiyaba oboni yagulo kaham khlaino borok tonglaikha nogo. Kaham khlaino tonglaikha. Phiyaba tini ang sana naima khai obono borokni nukhungo je chwng kaina hinmani nukha kaijakya, eisob kwbangma kok salai phano mankha. Obo ani uansukmani, ba salaiya phano wngwi mano. Tini bini kailai panda se cancel wngwi thangkha hinkhe bo tini tamni bagwi kotok sorwi thwinani nangkha. Obono main sumung kotor. Je bo muchungmani to ang kaijakya, o kailai pandano atki di, cancel khlai di. Bini muchungmani haino wngkha, tini bo tamni bagwi thwina nangkha. Example kok, chini nukhungo khana borok phainani ta, otit ba nograi. Nograi phaina hinkhe chwng borokno charina bagwi khorcho rok khlai laio. Hati wng laio bazaro thangwi. Phiyaba chini nogo hinkhe hati se wngjak liya ta, nograi khe phai tong phaikha. O dino chini nogo tamo wng laino sida si, onek kichu walai lainai, kutuk lainai, tamni bagwi nograi phainai hin siwi tongwi tangwi nwng khorcho khlaiya wng. Chini nogo hinkhe kutuk lainai, walai lainai. Bulai laina phano chance tong. Omo hai wng lainai. O salsa bai paiglak hai se chini nogo o otit phaiwi je borokno mui kothok ma chariya, borokni bagwi chamung swnamjakya, obo komse kom 6-7 din tongnai chini nukhungo. Abono twi kutuk lai walai lai. Chini nukhungo khe omo hai cholio. Uanama singcha. Tini bini buma buphano kapmani khwnao news ni bisingo, o ma tei nwng chwngno tahani yakar thangkha. Chirikhogwi kabo buma bupha. Belai kha dukho nangkha hai se. Belai kha dukho nangkha. Bini bwkhao mungsa bai mungsa le uansukmung tongkha na. Haini bagwi control khlai maliya bo. Class 9 o porinai chwraini boyos bwswk wngnai, 13-14 bosor wngnai. Bo o kokno twiwi mosomwi tong maliya hai se. Onek kichu hojom khlai maliya bo. Atwi wngwi phano bo thangwi kothok soroi thwi gana. Tini bono Alpana Tripura no strong bwrwi hinwi mano. Bahai khe siri si Bahai khlai ang poila o bono kaham ma hinkha hinkhe, bo 14 bosorni chwrai class 9 o pori tongnai bini uansukmung naidi, bini future no twiwi bo strong uansukmung. Je ang lekha porani bisingtwi mungsa bai mungsa wngnani bini imang, bini sopno. Bo aboni bagwino kaijakya ta. Kwbangma chwrairokno nugo. Class 8, class 9, class 7 pori tongnai chwrairok kharwi thangmani, tamungmani. Phiyaba bini brain, bini mind no obo kwrwi. Bo hinkhe pornano twi important uansugo. Haini bagwi bono ang kaham ma hino. Bo hai bwsa kaham joto borokno naio hai se. Joto borokno omo hai porano twi kha warnani bagwi joto buma buphano naio, ani bwsa kaham khe pori thung. Ani bwsa porao monojog ri thung. Phiyaba omo hai bwsano no kaham hino hai se. Omo hai bwsa borokni jibono tei manglak hai se. Onek kaham bwsa. Tini ani video ni through tei ang obono sanani muchungo. Kwbangma jaga kailaimani no twiwi khoroksa nok ganani borok khoroksa kaijak kha hinkhe borok okra phano phai sapainai. Nini nokni chwraino kaina de taklai. Hinkhe bo omo hai jaga thang nailai phaina ta bwrwi. Nini nokni sajwkmano kaina de, omo hai jaga thang nai phaina ta chwla. Kainani bagwi important uansuk laio. Kainani bagwi. Tamni bagwi hinkhe chamai mana muchungo, chuak chomwi nungna muchungo, tok bokhorok chana muchungo. Kainani important. Ang sanani muchungo, bwsa tongkha hinkhe nijini bwsano nijini buma bupha 100, 100 bar sungnani odhikar tongo. Mating, nwng tamo khlaina muchung jibono? Nwng porina da muchung kho, porina da muchung liya? Nini hamjakmani da tong? Onek kichu buma buphani odhikar tongo. Buma buphani bwsa bwtwini jeta choli tongmani saimanani. Chwng kebono jabardasti khlai tai kwrwi. Example romdi, bini hamjakmani chwla phano tongwi mankha. Nwng bono yang tei kaisa chwla bai kainani. Bo nono khulukbo sawi ma yang tongkha kirimani. Tei ani ma babani man sonman thanani. Nwng bono sungya ono yango fix khai tonikha. Hinkhe bo nono sanabo sawi ma yang tongkha, ani hamjakmani chwla tongo, ani hamjakmani bwrwi tongo. Baksa depression wngwi sak sakno bolidan rwui rw. Sak sakno nosto khlai rw. Omo hai wngo. Ang obono koinai joto okra rokno, buma bupha rokno kainani bagwi aswk important ta uansukdi. Chwng jephuru phano kaijak mano. Bhogoban jotoni bagwino bihik bwsai rohoro. Manya o kok ya. Chini Tiprasa rokni bisingo hinkhe tabuk ang, jemon ang, chini para joto chwrai chwrai kaijak baikha hai se, bwrwi khogwi tubuikha, baksa chwrai se wngwi tongbaikha. Ang je langta langta nugwi bambwi tumani borok, borok se tabuk chwrai gwnang. Chwrai rok se dik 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 khe khachigwi kok sai tongbaikha hai se. Tabuk chwngno tamo hin ano, "Hei, sikla kaijak sidi, tamo kaijak sidi," omo hai kainani bagwi bwrwi nainani, tamo nainani, ei sob kok kwbangma phai. Jabardasti khlaima chaya. Ang nogo bo obono sao, ano jabardasti ta khaidi. Ano jabardasti ta khai. Ang buphuru kaijaknani, ang sanai ta. Phiyaba aro o kok bo tongo, buma bupha hinkhe kwthang tong sini bwsano kaiwi susto khai tongnani, siring khai tongnani. Phiyaba nini boyos ma naharnai hai se. Nini boyos ma naharnai. Bo lekha pora khlai tongnai, ba part time job khlai tongnai, bini jibono ma naharnai. Bo tamo wngnani muchung? Nwng kainai hinkhe no photka kaimani hai se. Oboni bagwino ang koinai, kwbangma buma bupha rokno nijini sajwk sajlano kainani bagwi jabardasti ta khaidi. Kuno dino boya, kuno dino boya. Nwng jabardasti khlaimani bisingtwi bo kuno mungsa incident wngnani chance tongo. Ang baithang bisi kainani kainani hwnwi ano pressure bisi rikha hinkhe ang depression o thango, ang bo mungsa bai mungsa wngnani chance tongo hai se. Please, tini Alpana Tripura bo bai je wngkha, tei wng hai tang thung hai se. Tini aro buma buphani bo Bwswk jora twi chaya tongo bo ang sawi manya. Buma bupha bo muchung na bini bwsa okra phano wngwi mano. Je kainani muchung kha, kai risinai, kai khe hwnkhe chwngba heleng khe tong mano, halka khe tong mano. Aborok phano uansuk kana buma bupha bo. Phiya ba chwng obono jobordosti kebono ta khai. Nijini nogo bwsajwk tongkha hinkhe bwsajwk bai hinkhe bupha sobse free wngna nango bono. Free. Phwrwngnani, bono sanani, free khai, free khai. Sikiriwi, domkiriwi, gundagiri khaiya. Nijini nogo chwla bwsa hinkhe buma bwsa bai free wngna nango. Chwla bwsa bai hinkhe buma free wngna nango. Chwlarok hinkhe bumano jotoni slai kok khulugwi sai mano hai se. Bwkhani kok khulugwi. Bwrwi bwsa hinkhe bupha free wngna nango. Kaham phwrwngnani hasi khusi babe, free babe, hai khe sobse kaham hai se. Abono kogo tongo. Nogo bwrwi bwsa hinkhe bupha risi gwnang na nango. Nogo chwla bwsa hinkhe buma risi gwnang na nango. Hai se. Hinkhe abono ang tei bisi kok sana thangliya. Kebono kainani bagwi jobordosti ta khlai di. Please. Please. Hambai.